Psaume 91, verset 3, affirme que Dieu nous délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste meurtrière. Il promet également que sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, verset 4. Ces paroles nous rappellent que, peu importe les menaces ou les épreuves, la protection de Dieu est ferme et inébranlable. Avant de commencer cette puissante prière de protection et de combat spirituel pour les flèches maléfiques, retour à l'expéditeur et te protéger contre tout mal, je t'encourage à aimer cette vidéo. Si c'est ta première fois ici, tu es le bienvenu. Dieu a certainement arrangé ta présence ici pour que tu reçoives une protection inébranlable contre toutes les attaques sataniques des esprits maléfiques. Abonne-toi à cette chaîne pour plus de prières puissantes spécialement préparées pour toi. Prions. Je déclare sur ta vie que le Seigneur est ton refuge et ta forteresse, comme le dit Psaume 91, verset 2. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je déclare que le Seigneur est ton abri, une citadelle de sécurité où aucun mal ne peut t'atteindre, au nom de Jésus. Je déclare que tu es couvert par la puissante main de Dieu, abrité dans ses bras éternels, entouré de sa protection divine, au nom de Jésus. Je déclare que tu habites dans le lieu secret du Très-Haut, comme l'affirme Psaume 91, verset 1, et que tu trouves repos sous l'ombre du Tout-Puissant. Je déclare que tu trouves paix et sécurité sous l'ombre protectrice de Dieu, à l'abri de tout danger et de toute menace, au nom de Jésus. Je prie pour que tu ressentes profondément cette sécurité qui vient du fait d'être près du Père Céleste et que sa protection soit complète dans ta vie, au nom de Jésus. Je déclare que tu es délivré de tous les pièges de l'ennemi et des pestes mortelles, comme le promet Psaume 91, verset 3. Je proclame que les plans et les pièges du diable contre toi sont détruits et que tu es protégé de tout danger, au nom de Jésus. Je déclare que la fidélité de Dieu est ton bouclier et ta cuirasse, comme l'affirme Psaume 91, verset 4. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Je prie pour que tu ressentes la chaleur et la sécurité de sa présence, comme un oisillon sous les ailes de sa mère, et que sa fidélité te fortifie face aux attaques de l'ennemi. Je déclare que tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, comme le dit Psaume 91, verset 5. Je proclame que toute peur est chassée de ta vie et que tu marches avec courage, sachant que Dieu est ton protecteur, au nom de Jésus. Je prie pour que tu sois enveloppé d'une paix profonde et d'une assurance divine, que la peur et l'inquiétude quittent ta vie, au nom de Jésus. Je déclare que tu es protégé contre toute catastrophe ou calamité, naturelle ou provoquée, au nom de Jésus. Comme le dit Psaume 91, verset 10, « Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. » Je proclame que tu es protégé par la présence divine de Dieu et qu'aucun mal ne pourra s'approcher de toi, au nom de Jésus. Je prie pour que tu sois entouré d'une haie de protection divine, infranchissable pour toute forme de mal, au nom de Jésus. Je déclare que Dieu a ordonné à ses anges de te garder dans toutes tes voies, comme le dit Psaume 91, verset 11. Je proclame que des anges sont campés autour de toi, t'offrant une protection constante et te guidant à chaque étape, au nom de Jésus. Je prie pour que tu ressentes la présence invisible mais puissante de ces anges qui veillent sur toi et te gardent, au nom de Jésus. Je déclare qu'aucune attaque, aucun obstacle de l'ennemi ne pourra t'atteindre, au nom de Jésus. Comme le dit Psaume 91, verset 13. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu piétineras le lionceau et le dragon. Je proclame que tu as autorité et puissance pour triompher de toute menace, de tout ennemi, au nom de Jésus. Je prie pour que tu sois fortifié pour écraser tout obstacle et marcher dans la victoire que Christ t'a assurée, au nom de Jésus. Je déclare que Dieu te protège et te délivre de toute maladie, comme le promet Psaume 91, verset 16. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je proclame sur toi la santé, la vitalité et la force divine. Toute forme de maladie est réprimée au nom de Jésus. Je prie pour que tu sois béni d'une longue vie en bonne santé et que les promesses de salut et de guérison de Dieu s'accomplissent dans ta vie. Je déclare que la protection de Dieu est une réalité concrète dans ton quotidien. Je prie pour que tu sois constamment conscient de sa présence, que sa main protectrice soit visible dans chaque aspect de ta vie. Je déclare que tu marches avec l'assurance des promesses de Dieu et que tu vis dans la sécurité de sa présence, au nom de Jésus.
Je proclame que l'amour de Dieu est le fondement de ta protection, comme le révèle Psaume 91, versets 14 à 15. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je déclare que l'amour de Dieu est la source de ta protection et de ta délivrance. Je prie pour que tu expérimentes cet amour d'une manière profonde, sachant qu'il te répond, te protège et te délivre au nom de Jésus. Je déclare que tu es enveloppé dans la présence de Dieu, guidé, protégé et fortifié dans chaque domaine de ta vie. Je prie pour que ta foi soit affermie, que tu restes enraciné dans les promesses divines et que sa protection soit une réalité constante et inébranlable dans ta vie. Je rends gloire à Dieu pour la protection et la délivrance qu'il t'accorde. Je proclame que la main de Dieu est visible dans chaque aspect de ton existence et que tu marches dans la sécurité de sa présence, au nom puissant de Jésus. Je rends gloire à Dieu pour la protection et la délivrance qu'il t'a déjà accordée. Je déclare sur ta vie que la protection de Dieu est manifeste dans chaque domaine de ton existence. Tu marches dans la sécurité, tu vis dans la paix et tu respires la présence du Dieu très haut. Tu es à l'abri, caché sous l'ombre de ses ailes, inaccessible au piège de l'ennemi, dans le nom puissant de Jésus. Je prie pour toi, que ta foi soit fortifiée, que ton cœur demeure ferme et que tu continues à vivre avec l'assurance inébranlable que les promesses de Dieu sont vraies et éternelles. Je déclare que la main de Dieu t'accompagne partout où tu vas et que sa protection divine est une réalité constante et inviolable dans ta vie au nom de Jésus. Je proclame que tu es enveloppé de la présence glorieuse de Dieu et que cette présence te guide, te garde, t'élève et te fortifie à chaque instant. Tu es rempli de paix, de puissance et de certitude que ton Dieu combat pour toi. Tu n'es jamais seul, tu n'es jamais sans défense. Dieu est avec toi comme un guerrier redoutable au nom puissant de Jésus. Et maintenant, que toute forme de peur soit consumée, que chaque flèche de l'ennemi retourne à l'expéditeur, que toute attaque échoue et soit réduite à néant, que la protection divine qui t'entoure soit visible et palpable comme un bouclier de feu. Je prie pour que tu expérimentes la plénitude des promesses de Dieu et que sa protection continue de se manifester dans ta vie quotidienne, au nom puissant de Jésus. Je déclare que tu es béni, protégé et en sécurité, au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur te délivre de toute peur et de toute anxiété, qu'il remplisse ton cœur de paix et d'assurance, qu'il rachète ta vie des griffes du malin, comme l'exprime Psaume 34, verset 5. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Quand tu invoqueras l'Éternel dans la détresse, qu'il te réponde et te sauve de tous tes malheurs, selon Psaume 34, verset 6. Que tu trouves refuge dans sa présence, sachant que ses anges campent autour de toi, te gardant de tout danger et de tout mal, comme le promet Psaume 34, verset 7. Continue de goûter et de voir combien le Seigneur est bon. Heureux celui qui trouve refuge en lui, selon Psaume 34, verset 8. Dans toutes les difficultés de la vie, que tu reconnaisses la main protectrice et pleine de grâce du Père. Je proclame que ton foyer est préservé des plans de l'ennemi. Je prie pour que ta maison soit protégée du soleil brûlant et du froid de la nuit, comme l'assure Psaume 121, verset 6. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Que ton foyer soit un phare d'accueil et de chaleur, un lieu de vie et d'espérance pour tous ceux qui y entrent au nom de Jésus. Je prie pour que ta maison déborde de joie et d'amour, témoignant de la bonté et de la grâce de Dieu. Que le gardien vigilant veille sur ta maison, assurant ta sécurité, comme le promet Psaume 121, verset 4. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Je déclare que les plans de l'ennemi sont anéantis par la présence constante du Père dans ton foyer. Je prie pour que ta maison soit un sanctuaire de la gloire de Dieu au nom de Jésus. Aime au cœur des tempêtes que tu gardes la crainte du Seigneur, car ceux qui le craignent ne manquent de rien, selon Psaume 34, verset 9. Je prie que le Seigneur pourvoie abondamment à tous tes besoins, qu'il rassasie ton âme affamée et t'enseigne à marcher dans l'obéissance et la révérence, qu'il t'accorde l'amour de la vie et le désir de voir de nombreux jours heureux, te conduisant à marcher dans ses voies et à expérimenter l'abondance de ses bénédictions et de sa protection. Que ta langue soit gardée du mal et tes lèvres de la tromperie, afin que l'ennemi n'ait aucun accès dans ta vie.
Que tes paroles soient remplies de bonté et de vérité, reflétant la justice et la grâce du Seigneur. Que Dieu t'aide à fuir le mal et à faire le bien, à rechercher la paix et à la poursuivre, comme le dit Psaume 34, verset 14. Vis en paix avec les autres, cherche la paix dans toutes tes relations, selon Psaume 34, verset 15. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Tu es en sécurité, car les yeux et les oreilles du Seigneur sont sur toi, assurant ta protection et ton bien-être. Que la bonté, la miséricorde et la grâce du Seigneur t'entourent à chaque instant de la journée. Je déclare que le visage du Seigneur est contre ceux qui te veulent du mal, et je prie qu'il efface leur nom de la terre au nom de Jésus, comme le dit Psaume 34, verset 16. Je prie que le Seigneur garde l'entrée de ta maison, que ta demeure soit entre ses mains, car il est ton bouclier fidèle, selon Psaume 121, verset 5. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Que ses anges encerclent ta maison, formant une haie de protection divine, au nom de Jésus. Aucun mal ne t'atteindra, ni tes bien-aimés, car le Seigneur est leur refuge et leur force inébranlable. Que le Seigneur te guide dans chaque décision. La maison brille comme une lumière dans l'obscurité, un lieu de repos pour les cœurs fatigués et de renouveau pour les esprits blessés. Même lorsque la tempête fait rage à l'extérieur, que ta maison tienne ferme sur le rocher des promesses de Dieu, comme le promet Psaume 121, verset 7. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Je prie que le sang de Jésus couvre chaque pièce, chaque mur, chaque seuil de ta maison, qu'il soit un bouclier infranchissable contre les attaques de l'ennemi. Je déclare que tout esprit impur qui tente de s'approcher de ta demeure est consumé par le feu du Saint-Esprit, au nom puissant de Jésus. Que les fondations de ta maison soient enracinées dans la parole de Dieu, solides et inébranlables, peu importe les vents contraires. Je proclame que ta maison est sous la garde du Très-Haut et que nul esprit de division, de querelle, de malédiction ou de sorcellerie ne pourra y pénétrer. Que les promesses du psaume 91 s'accomplissent pleinement dans ta maison. Psaume 91, verset 10. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Je prie que ta maison soit remplie de la présence du Saint-Esprit, que sa paix inonde chaque recoin et que l'atmosphère y soit toujours propice à la louange, à la prière et à la communion avec Dieu. Je déclare que chaque personne qui franchit le seuil de ta maison ressentira l'amour de Dieu et recevra la paix de Christ. Que ta maison soit comme celle d'Obed-Édom, bénie et prospère, parce qu'elle accueille la présence de Dieu. 2 Samuel 6, verset 11. L'arche de l'Éternel resta 3 mois dans la maison d'Obed-Édom de Gath, et l'Éternel bénit Obed-Édom et toute sa maison. Je prie que la faveur de Dieu repose sur ton foyer, et que toute chose cachée, toute porte ouverte au diable, soit révélée et fermée par le feu du Saint-Esprit, au nom de Jésus. Que les autels sataniques dressés contre ta maison soient brisés, renversés et réduits en poussière, au nom de Jésus-Christ. Que toute flèche spirituelle lancée contre ta famille retourne à l'envoyeur, 7 fois au nom puissant de Jésus. Je déclare que ton sommeil sera doux, ta maison paisible et ta vie stable, sous la protection du Dieu Tout-Puissant. Proverbe 3, verset 24. Si tu te couches, tu n'auras rien à redouter, et quand tu seras couché, ton sommeil sera doux. Je prie que les bénédictions de Deutéronome 28 soient ton partage. Deutéronome 28, verset 6. Tu seras béni à ton arrivée et tu seras béni à ton départ. Je scelle ta maison, ton foyer, ta famille et tout ce qui t'appartient par le sang de l'agneau, et je déclare que l'Éternel est ton refuge et ta forteresse. Psaume 91, verset 2. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Que la gloire de Dieu repose sur toi, que sa lumière brille dans ton foyer, et que ta maison soit un témoignage vivant de la puissance de Dieu. Je prie que ta famille trouve une sécurité inébranlable dans l'assurance de la protection angélique, qu'elle soit enveloppée par la présence des gardiens célestes, guidant et préservant chaque pas dans la maison comme au dehors. Je déclare que chaque membre de ta famille reçoive le discernement nécessaire pour reconnaître les interventions divines et qu'ils trouvent un profond réconfort en sachant que les anges du Seigneur veillent activement sur leur chemin. Qu'une confiance profonde dans les promesses de Dieu pour les protéger et les soutenir s'enracine puissamment dans leur cœur au nom de Jésus. Je prie que ta famille reste à l'abri contre toute stratégie et toute flèche enflammée que l'ennemi Satan trame contre elle. Par l'autorité du saint nom de Jésus,
Je déclare l'échec de chaque piège préparé contre ta famille. Je proclame un rempart surnaturel tout autour de ta maison et de ceux que tu aimes, les couvrant sous les ailes du Tout-Puissant, les mettant hors d'atteinte des attaques, des esprits familiers et des forces démoniaques. Je prie que l'abri du Très-Haut rende toute tentative du diable ou d'esprits malveillants vaine, qu'il soit incapable de localiser ou d'atteindre ta famille dans le monde spirituel. Psaume 91, versets 2 à 4. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Je prie que l'ennemi soit totalement privé d'accès à tout ce que le Seigneur a préparé pour ta famille. Psaume 91, verset 13. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère, tu piétineras le lionceau et le dragon. Par l'autorité du Seigneur Jésus-Christ, je déclare que ta famille écrasera chaque lion et chaque serpent qui se dressera sur leur chemin, qu'ils reçoivent puissance et autorité pour vaincre chaque danger caché, chaque piège dissimulé, et qu'ils marchent avec assurance, sachant qu'en Christ, ils sont plus que vainqueurs. Je proclame qu'ils tiendront bon face à la menace, enracinés dans la protection inébranlable du Seigneur. Qu'ils triomphent de chaque épreuve, sachant que la force qui est en eux est plus grande que tout ce qui peut se dresser contre eux. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Je prie que ta famille s'attache fermement au Seigneur, ancrée dans son amour fidèle et inaltérable. Qu'ils développent une connexion intime avec le Père, leurs cœurs unis aux siens dans une alliance d'amour et de fidélité. Je déclare que leur amour pour Dieu s'intensifie, les poussant à chercher refuge dans sa présence. Je demande la main de délivrance de Dieu sur ta famille. Je décrète, au nom de Jésus, qu'ils sont protégés de tout mal, de toute calamité, de tout danger visible ou invisible. Ils sont entourés de la présence du Seigneur, guidés dans leurs pas, préservés dans leur bien-être. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je proclame que chaque fois que ta famille invoquera le Seigneur, il répondra. Que ses oreilles soient attentives à leurs prières et que son cœur soit ouvert à leurs supplications. Que leurs requêtes montent jusqu'à son trône et que ses réponses descendent sur leur vie avec puissance. Dans les temps de trouble, que le Seigneur soit leur appui, leur force, leur défense. Que sa présence soit leur bouclier et qu'ils sachent qu'ils ne sont jamais seuls dans la tempête. Que la faveur de Dieu repose sur eux, élevant et honorant leur vie. Je déclare que tandis qu'ils remettent leur destin entre les mains du Seigneur, ils expérimenteront sa fidélité indéfectible, ses réponses parfaites et sa gloire éclatante. Psaume 91, verset 16. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. En plein cœur des batailles spirituelles, je présente ta famille devant le trône de la grâce. Je déclare, selon ce verset, que la longévité, la satisfaction et la délivrance divine sont leur partage, qu'ils reçoivent une vie abondante, pleine de paix, de but et de l'accomplissement des promesses divines. Je proclame que la délivrance du Seigneur les garde des pièges et des assauts de l'ennemi, qu'ils trouvent dans son salut une victoire assurée. Je déclare que leurs besoins sont comblés, que leurs âmes sont rassasiées de paix et de joie, quelle que soit la situation. Ô Père plein de grâce, comme l'affirme Psaume 46, versets 1 à 3. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Merci pour ta présence constante, ton soutien fidèle, ton secours infaillible. Je proclame la victoire contre tout adversaire qui harcèle tes enfants, car tu es leur défenseur, puissant à sauver. Face aux défis, qu'ils trouvent repos dans tes promesses, fortifiés par ton amour et ta grâce. Je déclare que chaque ennemi qui ose se dresser contre eux est vaincu, car Dieu est leur bouclier et leur libérateur. Avec Dieu à leur côté, aucune peur ne les dominera. Ta présence est leur force. Psaume 46, verset 10. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Même quand tout tremble, qu'ils restent fermes dans tes promesses, assurés que tu es souverain, qu'ils ne sont jamais seuls. Avec des cœurs remplis de foi et d'actions de grâce, nous proclamons la victoire sur chaque obstacle, même au plus fort du combat. Je déclare que ta famille est plus que victorieuse par l'amour de Christ. Par son sang, elle est rachetée, par sa grâce, elle est fortifiée. Aucune arme forgée contre vous ne réussira, car Dieu
est votre protecteur. Je loue Dieu pour la victoire déjà acquise. Que le Seigneur vous donne de marcher dans la foi, dans l'obéissance, vous appuyant sur son amour et ses provisions. Qu'il vous rende inébranlable face à l'adversité, combattant à votre place. Alors que vous cherchez sa présence, qu'il renouvelle vos forces et ranime vos esprits. Qu'il vous guide sur des sentiers de justice pour sa gloire. Je déclare, vous triomphez de chaque ennemi. Rien ne pourra vous séparer de l'amour de Dieu. Je prie pour que vous reconnaissiez pleinement le Seigneur comme votre roc, votre forteresse, votre libérateur. Qu'il vous donne force et refuge au milieu des tempêtes. Psaume 46, verset 3 affirme « C'est pourquoi nous ne craignons rien ». Dieu est votre secours permanent. Que sa présence vous inonde de paix, vous entoure de son amour protecteur. Je vous amène devant le trône de la grâce afin que vous receviez sa miséricorde. Face aux épreuves, puisez réconfort et force dans la présence du Tout-Puissant. Avec Dieu à vos côtés, affrontez chaque difficulté sans crainte. Même si l'ennemi se lève, vous êtes enracinés dans la vérité du Père. Il vous fortifie pour tenir bon face à l'adversité, au nom de Jésus. Je prie que le Seigneur accorde à ta famille la force de traverser les complexités de la vie familiale, en trouvant leur identité et leur assurance en tant qu'enfants de Dieu. Je prie pour l'unité et l'harmonie, que l'amour soit le ciment entre les membres de ta famille, que la grâce, la compréhension et le pardon soient dans les marques de leur relation et qu'un esprit de respect et de soutien mutuel règne. Je déclare la victoire sur chaque défi, tandis que vous restez unis, engagés les uns envers les autres. Au nom de Jésus, que Dieu vous donne de marcher dans la foi et l'obéissance, confiant dans son amour et sa provision. Alors que vos ennemis sont vaincus et votre victoire assurée, marchez dans la justice, car le Seigneur va devant vous. Que sa présence vous enveloppe comme un bouclier, vous protégeant de tout piège, et que sa paix règne dans vos cœurs, vous gardant en sécurité dans son amour, avec confiance et assurance au nom puissant de Jésus. Je proclame ta victoire sur toute situation qui cherche à t'engloutir. Que ta joie soit pleine en sachant que l'Éternel ton Dieu combat pour toi. Même si l'ennemi complote contre toi, le Seigneur frustrera leurs plans et les réduira à néant au nom de Jésus. Je déclare la victoire sur tout ennemi et tout adversaire qui s'élèverait contre toi par la puissance du sang de Jésus et l'autorité de son nom. Que tu marches dès maintenant dans la victoire et la liberté pour l'éternité au nom de Jésus. Je prie pour un soulagement face à tes oppresseurs. Que le Seigneur te délivre de leur manigance et te protège de leur cruauté et de leur malveillance. Que sa lumière brille dans les ténèbres, exposant les œuvres des méchants et les conduisant à la justice, au nom de Jésus. Je prie également pour les oppresseurs eux-mêmes. Que le Seigneur touche leur cœur, qu'ils se repentent. Car notre Dieu est un Dieu de grâce, lent à la colère et riche en amour fidèle. Au milieu de ta souffrance, que le Saint-Esprit t'aide à trouver refuge dans la présence de Dieu. Que sa paix, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et ton esprit. Que le Seigneur te donne le courage de persévérer, sachant qu'il est ta force et ton salut. Ô Dieu de grâce et de miséricorde, écoute le cri de ton serviteur dans la détresse. Que tu te tiennes proche de lui, qu'il trouve réconfort et force dans ta présence. Rappelle-lui que la prospérité des méchants n'est qu'une illusion passagère. Seigneur, pardonne-lui ses doutes et son manque de foi. Pardonne-lui d'avoir laissé les actes des méchants ébranler sa confiance en ta bonté. Aide-le à fixer les yeux sur toi, l'auteur et le consommateur de sa foi. Donne-lui la sagesse et le discernement pour voir au-delà des apparences de prospérité. Que le Seigneur lui fasse comprendre que la vraie richesse vient de marcher avec lui et non des trésors de ce monde. Fortifie-le, Seigneur, face aux assauts de l'ennemi. Protège-le des mensonges et des langues trompeuses, couvre-le de ta main puissante et guide-le sur le chemin de la justice pour l'amour de ton nom. Incline ton oreille à son cri, Seigneur, et viens rapidement à son secours. Délivre-le de ceux qui cherchent à lui nuire et que ta justice triomphe sur la terre. Que ses oppresseurs soient abaissés et que leurs plans soient anéantis par ta puissance souveraine. Qu'il place sa confiance en toi, refuge et force, car même si les tempêtes de la vie grondent autour de lui, il ne sera pas ébranlé. Tu es avec lui, que les fruits révélés dans le psaume 73 renouvellent son esprit et lui donnent la force de persévérer dans la foi, sachant que tu es fidèle pour nous délivrer des oppresseurs. Que son cœur s'élève comme celui du psalmiste et qu'il discerne la nature passagère du succès terrestre. Saint-Esprit, enseigne-lui à faire confiance au jugement juste de Dieu.
Que le Seigneur le conduise sur les sentiers de la justice et lui accorde le courage de rester ferme dans l'adversité, au nom de Jésus. Je rejette toute forme d'adversité qui tenterait d'entrer dans sa vie, au nom de Jésus, car la parole nous assure que le Père est toujours là, prêt à secourir dans la détresse. Que tu ressentes la présence rassurante du Père dans chaque situation. Qu'il te protège du danger et des plans de l'ennemi visant à te faire dévier. Je rejette tout complot de détresse et proclame la main protectrice du Père sur toi. Je déclare résilience et force dans ta vie. Que tu affrontes chaque défi avec courage, que tu trouves refuge dans la présence de Dieu et réconfort dans sa parole. Je parle la paix sur ta vie dans les moments de chaos, que tu expérimentes une paix qui dépasse tout entendement. Sois ferme dans ta foi, car Dieu est souverain, toujours présent et en contrôle. Je déclare que la peur n'a pas sa place, car la Bible affirme que le Seigneur est avec nous. Comme le dit Psaume 46, verset 4, « Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. » Je prie pour que la présence du Seigneur t'apporte fraîcheur et joie, que tu expérimentes l'abondance de sa provision et la joie qui découle de sa présence. Je rejette toute influence de ténèbres ou de négativité qui cherche à voler ta paix ou ta joie. Que la présence du Père sature ta vie et fasse fuir toute peur. Je prie pour ta protection divine, comme le dit Psaume 91, verset 4. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Je rejette toute stratégie de l'ennemi, et je déclare que la paix de Dieu t'environne, comme le dit 2 Thessaloniciens 3, verset 16. Que Dieu pourvoie à tous tes besoins, finances, relations, santé, et plus encore. Je déclare Psaume 46, verset 5. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle point, Dieu la secourt dès l'aube du matin. Tu demeures en sécurité dans sa présence, comme le dit 2 Samuel 22, verset 32. Qui est Dieu si ce n'est l'Éternel, et qui est un rocher si ce n'est notre Dieu? Aucun complot de l'ennemi ne prévaudra contre toi. Psaume 46, verset 7 affirme « L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. » Aucun plan de l'ennemi ne tiendra. Deutéronome 4, versets 23 à 24, dit que le Seigneur est un feu dévorant, que sa présence consume chaque attaque de l'ennemi contre toi. Philippiens 2, verset 10, « Au nom de Jésus, tout genou fléchira dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Toute force obscure fléchit devant le nom de Jésus. Je proclame que les anges du Seigneur t'entourent, formant une barrière contre tout esprit démoniaque, que le sang de Jésus te couvre de la tête aux pieds. Je prie contre tout conflit visant ta vie ou ta famille. » Comme dans Psaume 46, verset 9. Il fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Psaume 46, verset 10. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Que tu trouves paix et réconfort dans le calme. Je prie pour que Dieu détruise chaque œuvre de sorcellerie, de l'occulte ou des esprits marins dirigés contre toi. Que sa lumière expose et anéantisse tout piège caché de l'ennemi. Que ton esprit, ton cœur et ton âme soient protégés contre toute influence occulte. Que le Saint-Esprit te guide et te donne le discernement pour faire la différence entre ce qui vient de Dieu et ce qui vient de l'ennemi. Que chaque malédiction prononcée contre toi soit annulée, rendue sans effet par le sang de Jésus. Je proclame que tu es plus que vainqueur par celui qui t'a aimé. Tiens ferme sur les promesses de victoire et de délivrance. Seigneur, ne garde pas le silence, comme le dit Psaume 109, que ta voix s'élève avec puissance contre les langues mensongères et les plans trompeurs. Je prie pour que ta famille soit entourée de ta grâce et que tu pourvoies à tous leurs besoins en abondance. Transforme le manque en témoignage de ta fidélité. Que leur héritage soit préservé, que leur nom soit établi avec honneur pour les générations à venir. Brise les malédictions générationnelles, Seigneur, et fais-les marcher dans la liberté et la victoire. Je viens contre chaque mensonge de l'ennemi, chaque attaque, chaque malédiction, et je déclare que la lumière de Dieu expose les ténèbres et que la justice de Dieu prévaudra au nom puissant de Jésus-Christ. Que tout plan maléfique, fomenté dans les ténèbres pour détruire ta destinée, soit mis en échec par la lumière du Dieu Tout-Puissant. Que la gloire de Dieu brille sur toi comme un bouclier et que sa justice se lève comme l'aurore pour te défendre. Que tout verdict de condamnation prononcé contre toi dans le monde spirituel soit annulé par le sang de Jésus-Christ. Que la voix du sang de Jésus parle en ta faveur, là où les voix de l'accusation se sont levées contre toi. Que le tribunal céleste déclare ta liberté, ta restauration et ton élévation au nom puissant de Jésus. Seigneur, que toute malédiction héréditaire, toute alliance satanique contractée par les ancêtres soit brisée aujourd'hui par le feu de l'Esprit.
Que ton enfant ne porte plus les fardeaux d'un passé qu'il n'a pas choisi. Que les chaînes générationnelles soient réduites en poussière au nom de Jésus. Que les autels de sorcellerie, de marabout, de pratiques occultes qui réclament sa vie soient réduits au silence. Que chaque autel satanique brûle maintenant par le feu de Dieu, selon Deutéronome 4, verset 24. Car l'Éternel, ton Dieu, est un feu dévorant, un Dieu jaloux. Que les accusations démoniaques qui ont été enregistrées contre lui dans les livres de l'ennemi soient effacées par le sang rédempteur de Jésus-Christ. Que le livre de vie parle pour lui. Que les promesses divines se lèvent pour témoigner en sa faveur. Seigneur, souviens-toi de ton alliance, souviens-toi de tes promesses, souviens-toi de ta fidélité. Que les cieux s'ouvrent pour cette personne, que la pluie de bénédiction tombe sans mesure. Que là où il a été rejeté, il soit accepté. Là où il a été méprisé, qu'il elle soit honoré. Là où il a été brisé, qu'il soit restauré 7 fois plus. Je déclare que le nom du Seigneur est une tour forte selon Proverbe 18, verset 10. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Que chaque âme qui écoute cette prière entre dans la tour du Seigneur et y trouve abri contre toutes les tempêtes. Seigneur, glorifie-toi. Glorifie-toi dans cette vie, dans cette famille, dans cette destinée. Qu'une nouvelle saison commence. Une saison de joie, de paix, de restauration, de percée divine, de renversement des situations. Je scelle cette prière dans le sang précieux de Jésus. Aucune contre-attaque de l'ennemi ne prospérera. Toute prière contraire, toute incantation, toute malédiction retournée contre nous est rendue sans effet au nom de Jésus. Et maintenant, Seigneur, que ta paix demeure selon 2 Thessaloniciens 3, verset 16. Que le Seigneur de la paix vous donne lui-même la paix en tout temps, de toute manière. Que le Seigneur soit avec vous tous. Amen, amen et amen. Gloire à Dieu.